hér stödd á veðurstofuhæðinni í Reykjavík. Þetta spennandi þróunarsvæði þar sem Reykjavíkuborg skipuleggur nú heilstætt nýtt íbúðahverfi þar sem áhersla lögð á að byggja í sátt við núverandi umhverfi með sterkum vistvænum áherslum og góðum tengingum og þjónustu. Svæðið staðsett í miðri Reykjavík og afmarkast af Kringlumýrabraut til austurs, bústaðavegi til suðurs, núverandi íbúðabyggð við Stigahlíð til norðurs og Háuhlíð til vesturs opið svæði í litlu Öskjuhlíð. Í samvinnu við dönsk-íslensku arkitektastofuna Lennair Arkitekta og uppbyggingaraðala á svæðinu þróa borgin nú nýja hugmyndafræði og ferla fyrir uppbyggingu og deiliskipulag. Þetta gerir borgin til að uppbyggingin samræmist þeim markmiðum sem hún hefur sett sér í loftslagsmálum. Með verkefninu leggja samstarfsaðilarnir ríka áherslu á metnaðarfulla hönnun, fjölbreytileika, rýmið á milli húsanna og ekki síst vistvæna uppbyggingu. Veðurstofuhæðin sérstök ekki bara í samhengi borgarinnar, heldur líka af því að við ætlum að vinna þetta verkefni í samvinnu. Samvinnu við lóðarhafa, uppbyggingaraðila, arkitekta og nágrunnið. Íbúana í kring og jafnframt þá sem starfa hér. Það nefnilega þetta sem við erum að gera alla daga þegar við erum að skipuleggja borg, þá erum við leið líka að reyna að stilla af væntingar. Að bæði umhverju viti hvað að koma, byggingaraðila vita hvernig þeir geta fara að byggja og skipla á kjörnu fulltrúar vita hvað skrefi tökur hverju sinni. Það nýtt að við séum með öflugar grænar áherslur frá upphafi. Það líka nýtt að hér fengum við lóðarhafa í raun og veru áður en að skipulaði lá fyrir. Og með þeim lóðarhafa getum við þjættað tímalínuna enn betur og þannig stýrt þeim væntingum sem að umhverfið kjörnir fulltrúar og almennir borgarar geta haft til verkefnisins. Þannig getum við líka stýrt í betur hvað við erum að gera, hvaða efni er í gangi, hvaða hönnun, hvaða gæði koma inn, hvernig arkitekturinn getur í raun og veru orðið. Reykjavíkuborg hefur eins og Ísland og heimurinn allur sett sér markmið í loftslagsmálum og til að ná þeim þá þurfum við að minnka losun í mannvirkjagerð af því hún mjög mikil og við ætlum í þessu skipulagi að tengja þau markmið við uppbygginguna og sérstaklega í notkun á byggingarefnum. Hugmyndafræði verkefnisins er innblásin að náttúrulegum hringrásum eins og veðrinu og tengingu við hringrásarhagkerfi til að skapa hverfi morgundagsins. Og hugmyndin á bak við þessa hönnun er að búti hverfi sem er ekki bara sjálfbært heldur endurskapa líka náttúrulega hringrásir og verður þannig lifandi og endurnýjanlegt hverfi sem getur aðlagast og þróast með tímanum. Hönnun veðurstofureitsins þarf að byggja líka á þeirri reynslu sem Reykjavíkuborg hefur nú unnið að í mörgum öðrum verkefnum en við þurfum að marka stefnu fyrir framtíðina og í því samhengi þá höfum við skilgreint nokkur atriði sem okkur finnst skipta máli eins og þétt og vinaleg byggð í mannlegum skala, svæði með góðu staðbundnu loftslagi eða svona mikroklíma sem er gott að ferðast og tenging við gróðurinn og náttúruna og svo að nýta þau gæði sem svæðið hefur fyrir alla íbúa eins og frábært útsýni, birtuskilyrði og góð tenging við önnur hverfi. Vistkerfi heimsins er undir þrýstingi. Borgaryfirvöld hafa sýnt frumkvæði og óskað eftir nýjum grænum lausnum. Þörfin á breyttri hugsun í uppbyggingu samfélaga og íbúðabyggðar er drifkraftur verkefnisins grænt húsnæði. Samráð í upphafi skipulagsferlis er jákvæð og góð þróun. Grænt húsnæði á Veðurstofureit verður fyrirmynd í Reykjavík og fulltrúi nýrar hugsunar. Skilja þarf áhrif á vistkerfi og kolefnisspor í líftímagreiningu bygginga. Grænt húsnæði býr til samfélag fólks og markmiðin eru vellíðan, góðar samvistir nágranna og deilihagkerfi. Nútíma byggingar og innviðir verða að hafa loftslag og vistkerfi og velferð umhverfis og fólks í huga. Grænt húsnæði til framtíðar gerir það.